Vawisun Pathien thu thienghlim hun tawite sunga ei ngaithlak dinga thupui ei hang ser suok chu Tleirawl nun le sex ti thupui hmangin Pathien thu thienghlim ei ngaithlak ding a nih a. Chu taka Pathien thu thienghlim ei hang lak dawk ding Timothe thawn hnina bung 2 chang 22-na thu hi lo hei ngaithla ei tih. Nisienlakhawm tleirawl chaknahai chu tlansan la, lungril inthienga Lalpa lam taphawthai kuoma chun felna dam, ringna dam, hmangaina dam, inremna dam hnawt ve rawh. A hma tienga mi Timothe thawn khatna bung 6 chang 11-a, nisienlakhawm nang Pathien mi chuong thilhai chu tlansan la, felna dam, Pathien ngaisakna dam, ringna dam, hmangaina dam, dawtheina dam, thuhnuoirawlna dam hnawt pei rawh. Ringna inruolsikna ṭha chu thaw la, chatuon hringna chu chel rawh. Chu chu chang dinga ko i na, hretu tam takhai mithmua ṭanna ṭha chu i ṭan ta kha. Tulai a bik takin lockdown bul ei hang ṭana inthokin hringnun ei chet le ei khawsak dan, ei ngaidanhai, mimala nisienla, sungkuoa nisienla, inchuklaihaia nisienla, lo hmasin thaw tieng khawm nisienla, sumdawng tieng khawm nisienla, sawrkar tienga sinthawtuhai khawm ni hai sienla, khawvel a dam lai ang khan ei ngaituona kha a dam ta naw a. Iengkim hi ṭitna le inzawm le inlauthawngna le inzawmin mi tam lemin hun ei hmang a. Chuong zing laia inchuktuhai khawmin an inchukna, a bik takin nitin regular-a sikul, college le training dang danga fena an lo nei hlak kha fe thei ta loin, hringnun khawvel chu a bik takin tleirawlhai ta dingin hun a hung tam ta a. Hun a hung tam ta le inthlawnin chu hun chu miin a hmang thiem naw a ni chun, a ṭha tieng le a ṭha naw tieng panga, hmang thiem le hmang thiem nawtu tieng panga chun kawk a hung nei ve ve ta a. Chutaka chun tulai khawtlangin ei poimaw em em el, pulpit bu zawla khawm hmun chang lem lo, in tieng inchuktirna pekna kawnga khawm nisienla, sungkuo maichamhai ṭha takin nei inla khawm, a bik takin sex education tieng panga hin inchuktirna le hrilfiena le hrilhrietna hi seminar-a hei nisienla, naupang Sunday school inchuk laibuhai khawm nisienla, sungkuo nu le pa tienga inchuktirna inthok le secular education a bik taka nitin ei fena le pulpit bu zawla le sandamna thua counselling am, camp am, crusade am ei neinahaia khawm hin hmun a chang nawin hmun a hlu naw em em el a. Chuleiin hrietna tieng panga a bik takin sawrkarin hringnun khawvela ei ṭhanglienpui dinga step by step-a subject a mi pek tieng pangahai chun, inchukna tieng panga chun hma sawnin, by heart-in amanih, a practical-a va thawin amanih, a ngaithlakna le hrilna le a mechanic laia khawm nisienla, hma ei sawn zing laiin, chuong thilhai chu ei inchuk ta naw chun a chawl a nih a. Ei fe ta naw a ni chun, ei thaw ta naw a ni chun, kha laia khan ei chawl a ni el ta a. Amiruokchu pu tienga chuong thilhai inchuk le inchuk loa khawm nisienla, kut sin thaw mia khawm ni inla, ina um ṭawk ṭawk khawm ni inla, mi kut hmanga Inchuknahai va nei a, sin va thaw khawm ni inla, Sunday school ṭha tak kai khawm ni inla, a bik takin tleirawl nun kum 13 a inthoka kum 19 inkar hringnun hi. Hi hringnun hi, hringnun lai po poa harsatna hun lai tak a nih a. Chu hringnun a harsatna ei hang ti tak el chu tlan hun a nih a, thil chipchier taka ngai pei lo hun. Hringnun khawvela mi thununna hnuoia kun harsa ti hun, mani thudit hun, mani ṭha ti dana kalchawi hun, midang thuhnuoia kun harsa ti hun. Taksa ruong ngam a hung inṭhang dawk a, ṭawng zahmaw thu ni loin, khawvel tieng panga an chuka ei van chuk dawk ni loin, taksain a hung hring suok thil a hung um a. Nuhmei pasal dana nuhmei chun ṭhangthi an hung nei a. Ṭhangthi an hung nei a inthokin, ṭhangnenehai hung suokin, an taksa pienhmang bung hung intlak danglamin, serhmulhai hung ṭo ṭanin, chule inthlawnin ngaituona rama mak tina, pangzak um tina an hung nei a. Chule inthlawnin ngaituona hrilhretu ṭha tak an hung um naw a ni lem chun, an nuna harsatna khawm kha insunga hril hlak a ni ngai naw a, nu le pa in amanih, nu in amanih, sikul education tieng pang hlak hril a ni ngai naw leiin, ruol le pai le an neka upahaia a ruka inbiek ruk sar sara inthokin, taksa ruong ngam hung inṭhang dan le taksa ruong ngam a hung intlak tlengnahai sex education ei ti tak el chu pu tieng panga chu inchukna chu an hung lak ta a. Chuong ang bawkin pasal khawm ni sien la, rawl ki a hung dang a, serbung a hung intlak danglam a, serhmulhai a hung ṭo a. Chuong ang bawkin pasala thil la tlung ngai ṭhak lo, pasala chi tla thei dinga chi ei ti kha a hung insing ṭan a, a hung um ṭan a. Chuong thilhai chu a taka mihriemin amanih, a neituin amanih, suksuokna a lo nei naw a ni khawmin, zanahai beka ama le ama kha chi chu a lo hung suok hlak a. Chuong chun tleirawl nuna khan chuong thilhai chu ser tieng panga khawm ni sien la, taksa buka ṭanga ṭawng dana, hmai inlang dana, le taksa bung a bik takin vun inlang dana khawm intlak tlengna, sarna, innona, tleirawl dit um tak hmel inno le ṭhatna ei ti kha mi tu khawm a rawng amanih, a var, a dum, a sen, a eng thuah ni loin mani tawka hung ṭhat dawkna kha ei hung nei ta seng a. Taksa a hung intlak tleng a, a hung mar ṭha a, ṭang a hung mar ṭha a. Chu tleirawl hun le inthlawn chun an chuka van chuk dawk ni lo, a kaia va kai dawk ni lo, a zika va zik dawk ni lo, tuthlaw le chema va thlo dawk ngai lo. Taksa bunga sex ei ti nuhmei le pasal inhip tawnna, ei ti tak el indit intawnna, châkna, desire ei tihai po po kha, kha nunphunga inthok khan a hung sawm dawk ta nghal a, a hung suok, a hung sawm sa nghal a. Chu hun le, chu darkar le, chu ni chu, chu ni kha ni tiin inchikin lo um naw sien la khawm, tleirawl nun le dung inchen, fena inchen, tleirawlin a tlungna chena chu thil chu va tlung ve pei hringnun chu sungrila inphum ruk tlat tlat el, nuhmei pasal inhip tawnna ei ti tak el kha a hung inṭan ta a. Chu taka chun ṭawngbauin amanih an va hril suok vawng ngam naw a, an hril ngamna le an va the suok ngamna chu a bik takin close friend ti inla, an ruol ṭha bik hai kuoma chuong thil haia an thil tawng hai le an lawmna le an harsatna hai chu a bika an ruol pawl haiin chuong chanchin hai chu an hril hlak a, an hrietna san chu an hril hlak a nih. Nu le pa le sungkuo kuoma chuong thil hai chu an hril ngai naw a. A bik takin hieng hun lai hin an nuna thurukin thup tlat um kha nu le pa kuoma, sungkuo kuoma an thup a. Sungkuo lai le nu le pa lai chu mi tam tak chu naute ṭawng ei hmang a. Amiruokchu sungril a naute ta naw a. Ṭhangthi iengkim an hung nei ta a. Ser po po khawm a hung tla danglam ta, chi tla thei dingin an hung um ta a. An taksa mawina in mi a va hip ta a, chuong ang bawkin mihai mawina khan anni khawm hipin an hung um ta a. Chuong ang chun Pathienin a lo siem ta sa, nuhmei le pasal inhip tawnna nun thuruk thienghlim taka Pathienin a lo siem kha, chu nun chu an hung dai ṭan ta hlak a nih. Chuong hun lai tak chu hringnuna dinga poimaw em em, danger period ei ti tak hun a hung ni ta a. Hi hun hi inchukna a ding khawmin an lampui hun la hung tlung pei dinga ieng ang lungril put mi am an na, ieng ang talent nei am an na, ieng ang am a na an thil dit le an chem fena zawng ti kha ser suok hun a hung ni bawk a. Ieng ang am a na an ngainat zawng, an duh zawng, an ngai zawng, an dit zawng ti ser suokna hun a hung ni a. Hieng hun lai tak hin a bik takin sungkuo nun tlak hla ding an hung nei tlawm a. Chu nek chun pu tieng panga hun hmang rawn inhawi an hung ti a. Incheina tieng panga khawm ni sien la, a bik takin thil thar suk taphawt an ngainat hun le an dit hun a hung ni a. Sam tieng pang, sam cheina tieng panga khawm ni sien la, a suk thar le an install mawi a ni ti zawng hai. TV-a inthawk dam, cinema inthawk dam, tuipui rala hairstyle dei hai dam kha an zu ngaina ta a. A bik takin sungkuo um riu riu amanih, annawleh sungkuo puola insukhlimna va neia hun hmang nek khan pu tieng panga insukhlimna neia hun hmang rawn kha a inhawi an hung ti a. Chun ruol khawm ni sien la, a bik takin pu tienga ruol va ngaina kha nasa takin an nei bawk a nih. Hi hun lai tak hi kawng tinrenga dingin Pathien Thlarau Thienghlimin hriettir a, Timothe kuoma tirko Paulan a lo hril hun tlansan a ti hun tak el hi, tleirawl chakna ei ti tak el hin thlur ding tam tak um sien la khawm, a bik takin vawisuna ei zuk thlur nuom tak le ei zuk hril nuom tak el chu sex tieng pang hi a nih. Sex hi pawisa a van chawk khawm a ngai naw a, taksa hung inphum ruk a nih a. Taksa hung inṭhang ang dungzuia ei hung sawm ve hung um ta sa a na. A hranpa a van chawk a ngai naw a. Chun a hranpa taka ei sir le ei miss le ei madam haiin college-a amanih, sikula amanih, note an mi peka inthawka ei van chuk khawm a ni naw a, library-a ei va fe a, ei sikul subject-a ṭhanga van chawka ei hung nei khawm a ni naw a. Lekha inchuk ṭhak loa khawmin a nei a. Mi tinrengin mi pangngai taphawt chun a hung nei ta, an hung nei ta vawng a nih. Chu hun tak el chu hun ṭium hmang thiem a ṭul hun chu a lo ni ta a. Chu hmangruo chu nu le pa i pek che khawm a ni naw a. In sir hai, in miss hai, in madam hai an pek che khawm a ni naw a. Council-a inthawka i dawng khawm a ni naw a. State sawrkar le central sawrkar inthawka i dawng khawm a ni naw a. I dawngna chu Pathiena inthawk a nih. Nang siemtu che le indintu chea inthawka i dawng a nih a. Pasalin Nuhmei hip theina a zuk neina le, nuhmeiin pasal hipna, inhip intawnna, thir hipna in thir a zuk hip anga, inhip intawnna, kha rawl mawi tak el, kha zungzam mawi tak el ei nei kha, chungtienga inthoka Pathien thilpek a nih. Chu thilpek peka i um kha, i taksa le ṭhe hran thei lo a nih a, i ngaituona le khawm ṭhe hran thei a ni bawk naw a. Ka dit ta naw tiin thingrema kal khum thei khawm a ni naw a. Hnuoia va phum hmang thei khawm a ni naw a. I tlungna peia ama kha a hung tlung a, i ṭhungna ta peia ama kha a hung ṭhung a. Chu chu i taksa mawina le, ṭhatna le, i hrietna le, nanga hrietna thazama popo khan chu thil chu a um a, bu a khur tlat a nih. Chutaka chun tleirawl ei hung ni chun a bik takin nuhmei pasal inhip intawnna a hung hring suok a. Chu nuhmei pasal inhip intawnna hung hring suok khawm kha nanga inthoka inchuk dawk a ni naw a, chungtienga inthoka Pathien thilpek a nih. Pek i nih, amiruokchu kha thil kha i khawsakna ding le, i future plan-a ding le, i ngirhmuna dingin hmang a la hun naw a ni chun, hmang a la hun naw leiin hmang thiam ta ngei ti. Chuleitak chun tlansan rawh tleirawl chaknahai tiin Pathienin Timothe, tirko Paula hmanga Timothe kuoma a lo hril hi. Timothe hi Efesi kohrana, Efesi khawpuia, milim biekna khawpui, kohran khawm ngir ta, tinreng nuom bawlna, nuom sik bawlna tinreng iengkim a um a. Tlangval ta dingin, nunghak lai ta dingin, pavalai ta dingin, nupui papui ta ding le tar tleirawl ta dingin, iengkima chakna tinreng ta dinga tlaina, chu chu Efesi khawpuia khan a um vawng a nih. Chuleiin tleirawl nun ta ding khawmin mani tawka ka inti thei ve tawp ta ding chun, Timothe ta ding chun, tleirawl ta dinga hi hmang theina nun tam tak a um a. A ngir ang angin hi taka hin nunghak amani zuk ker naw sien la khawm, tleirawl chakna laia a bik takin ei nunin tulai ei harsatpui le, ei hmang thiem naw le, ei future hun la hung tlunga talent ṭha tak tak neihai khawmin, ei talent hai a ni anga ei hmang thei tak nawna le, ei thlai phunhai thlo fai loa, hlingin a buk khum zoa, a ra sik ta loa ei umnahai, ei sawlna le, ei inchuknahai le, nu le pa tlansa, phul ngawi ngawia, tuthlaw le chem, a naw le office-a le a dang danga, ei nia, ṭhal tui kang nghaka an mi nghakna le, hlumte thlira an mi thlirna, kha po po tak chang loa, a ra, a te dawng laia, a hrut thla zo, a naw le thil hringhai a ni se si ta, ei nun a umna san chu hi tleirawl chakna hin a nih a. Chu tleirawl chakna chun a bik takin ei nunin a la poimaw lo le a la ṭul lo, inhip intawnna, hmang thiem lo inngaizawngna hi pakhatna ei sikpui a hung ni ta a. Mi theitawpin lekha inchukin um sien la khawm, an chukna tak secondary a hung sie a, a mitthla inlang chu pa chu nu am a nih, a pakhatna front line-a a hung sie an ta chun, a nun min va hripui naw hai sien la khawm a hung innge ṭan ta. Chu par kung mawi tak el chu ra insuo dinga um chu hlo bukin a hung buk ṭan ta, sukfai a ṭul a nih ti chu a hung inlang ṭan ta a nih. Amiruokchu chu a neitu nu nangin amanih i hriet chieng naw a, hi hi ka ta dinga ka tlansan ding a nih, kan chukna a dingin, Kut themthiem kan chukna a dingin, ka lekha inchukna a dingin, ka ta dinga hmelma a nih ti hre loa, lawm taka mikhuol nang hung kittu che kha, a ta dinga kawtkhar i hawng a, i insung common room-a in ṭhungtir a. Tuolpuka inthokin insunga common room-a, common room-a inthokin i hriet naw kara pindana, pindana inthokin a tawpa khum lai zawla. Khang ang khan sex ei ti taka inṭanna hi chuong ang chu a lo nih. Chuleiin chun mihriem indit intawnna le ṭha inti tawnna kha suol chu a ni naw a. Amiruokchu chuong thilhai chu inchukna le Pathien le in inkara Pathien hang rawn la, hang ṭawngṭai la, hnuoia i Pathien i nu le pa hei indawn la, ṭawngṭai la, iengkim hmutu le hretu indittu che Pathien kuoma hang ṭawngṭai la. Chu taka a amenpui che a ni chun, kei chun ka sel thei ta naw a. Amiruokchu i chie le ṭha tina indik tak hak rawn la, Pathien rawn la, i nu le pa rawn bawk rawh. Chuleiin nu le pa hriet dinga ei ṭi. Ṭawngṭaina khom, a subject-a khom i pek ngam ta naw. Nu le pa hriet dinga i ṭi, sungkuo hriet dinga i ṭi an ta a ni chun, i ta dingin a danger an ta, i ta dingin a ṭha naw an ta. Hi inhip intawnna, pasal inhip intawnna hin a mi ṭhuoina pei a hin, insum thei lona, common room-a inthokin pindana, pindana inthokin khum lai zawla a mi ṭhuoi lut ding a nih. Chu a mi ṭhuoi lut pha chun ka hma tienga thil ṭha hung tlung ding po po hi suksetu a nih ti hi hmu chiengtu ṭha tak ni dingin vawisun hin nang ka nau ka ditsakna Pathien hmingin kan hlan che a nih. Ei Bible chun ṭha awm taka inlang lampui chu a um a, chu tawpna ruok chu thina a nih. Chu tawpna ruok chu thina a nih, a bul chun ṭha awm takin an lang a nih. Inngainatnahai, inhip intawnnahai suol a ni nawh. Amiruokchu a hmang ding hun hmaa hmang hi suol a nih ti hi ei hriet dingin ei zuk nuom a nih. Châkna feeling, i na kawrin i ngai a, thisen ṭha pangngai le mi pangngaia ding chun, ei na kawra ei ngai le, a lekhabua ei tiem le, mita ei hang hmu ringawt hai khomin, thisen a hung sosang a, ngaituona hung danglam a. Chuong ang chun chu ngaituona danglama inthokin thisen zungzam, lungphu thisen hung control-in a tawp khawka ser tieng a hung ṭum nghal a. Chu taka inthok chun ser sawisak nuomnahai, sawisaknahai hung tlung ta a, hung fe thuk peiin a tak ngeia, practical ngeia, sir nuomna, thaw nuomna a hung hring suok nawk a. Chuonghai chu sungkuo in um lai, i nu le pa i hril ngam nawh. Pastor i hril ngam nawh, Sunday school-a inṭhuoituhai khom i hril ngam nawh. I ruolpawlna rang khom i hril ngam nawh. I thawpui ṭawk ṭawk a. Amiruokchu a hretu chun nang le i partner i nei a ni chun, chu chun hung hring in tih. Chu chu meivar hnuoia pholang a thieng ta naw a. Khawlai hmun fienriel amanih, khawlai a ruk amanih a hung ngai ta a. Meivara thaw ngam lo thil reng reng tleirawl hringnun chu a thieng ta naw a nih. Setan rorelna a ni ta vawng a nih. Chuleiin chun nang a inmeng la, mithi lai inthokin hung tho rawh ti le, inthima thil thawhai chu pei ei ta, var thumin inthuom ei tiu a ti ang khan, tleirawl nun, nun inchek tak le nun harsa tak le nun hlimum tak, mu anga a vunga vung hun le tlangval tha hrat tak anga a tlana tlan hun, thil sawi nap nap le sawi chet chetna hmun um lo, Hi huna hin mi tam takin ei dit tlangna ei hmang suol a, ei hun ei hmang suol a, chuleiin chun ei tlung ding chen tlung thei ta loin ei um a. Nu le pa mitthli thlain ei siem a. A hun hmain nuhmei pasal ei nei a. A hun hmain nu ei hung chang a. A hun hmain pa ei hung ni a. Amiruokchu patling ngirhmun sir si loin nu le pa bawk harsatna ei siem nawk a. Chuleiin chun hieng tleirawl chakna laia ei maksan dinga poimaw tak le lien taka chu sex le hun hmang indik lo hi a nih. Chuleiin chun i nuna i taksa hung inṭhang lien pei a, a hung sawmsa, Pathienin malsawmna a hun taka hmang dinga a ti che kha, kha kha a hun taka hmang thei dingin ei buotsai nuom a um a nih. Chuleiin chun tulai ei insung, ei mimal, ei hringnun, ei inchukna le ei themthiemhai, ei talenthai a ni ding ang khawma ei pho dawk thei nawna le ei pho dawk ṭan ta khawma ei tlai ching, ei bu le bal ching hloin a hung buk khum anga, annawleh a hung par a, a hung ra te sing laia a hrut a ṭil thla zo ang khan hringnun khawvel a bul ABC ṭha takin ṭanin nu le pa an nuom nuoma an mi vau thei hun le ei chunga hmawl an hmang thei lai hun ei hung pel a, mania ka hriet ka thaw thei hung inti takna ram, lam suok le them suok le mani kea la ngir tak tak thei lo hun, ana chu zalenna hun hau si, hun awl hau taka ei umna kha, ei hun awl kha a ṭha tieng panga, Pathien thu le insung le inchukna tieng panga ei chawi lut naw a, ei tusit naw a, kha ei hun awl hau tak el kha, sex, Pathienin a mi pek kha, kha inhip tawnna kha a ṭha naw tieng panga a hmang hun ding hmaa va hmangna kha i ta dinga thil poi a hung ni a. Chu thil poi tak chun insung a hung run a, i future, i life bright tak dinghai po pohai khawm kha a hung sukthim theiin, i tlung ding chen i hung tlung thei ta naw a nih ti inhre la. Chuleiin inhre ngei ta, tleirawl chaknahai chu tlansan dingin Pathien hmingin ei fiel tak zet a nih. Lalpan a thu tak ei chana sukhringin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina hung nei ei tih. Lalpa, a chunghnung tak iengkim thaw thei, hmangaia mi enkawl a, vawisun chena chanchin ṭha thu tak a bik takin kan nau le te, kan tu le tehai ta dinga infuina, tleirawl nun le sex hringnun ti thupui hmanga nangin malsawmna kan ta dinga i mi pek a hmangna ding hmun indik taka hmang ding le a hun taka hmang dinga i mi pek, Lalpa, a bik takin tleirawl hun laia hmang thiem lo le a hmang la hun hmaa hi hi kan lo hmang hlak leiin, naupangin chem ngei a chawi a, ama le ama an sukpawp ang khan, mi tam takin a hun hmain kan hmang leiin, kan mimal nun kan tlung ding ang chen kan tlung thei a, hun la hung tlung ding kan hringnun ta ding khawmin, Lalpa, ra sik ding a um ta ngai naw a. Chuleiin a bik taka tleirawlhai ta dinga infuina thuchah, tleirawl chaknahai chu tlansan la ti thupui hmanga kan hei hril ta kha, kei hriltu le kan renga ngaithlatuhai ta dinga kan hringnuna Lalpa, hringnun ṭha lem Krista Isua i mi pek thei a tak ngeia kan chang a, pa tak, nu tak, nutling, patling huna nanga kan hung hmang a, tleirawl hun lai hi nang le inthlawna, nang le kalchawia kan hmang thiem theina dinga nangin mal mi sawm pek dingin i lunginsietna kuta i hming ropuina dingin kan Lalpa Isu hmingin kan hni che.